Awuthi ngihambe ngiye ekhaya ngingumfokabiyelo nezinto zakhe. Fa mina ngisibuko sikaMthandeni kwelengeza. Hayi ngisho uMthandeni lo nekhanda engathi inkezo. Ngisho uMthandeni lo hleze ehlenyuka nalemxhilibane ethiwa obani ochilisi. Na bonke labo sikhindi besuthu kuthiwa omshova wathi ngehle ngekhweni lami kwagazu le. Phela mina umshova usibali ngeke ngimdelele. Thandwa kubo. Ngibe khona nami, ah, ngibe khona nami, ngibe khona nami, ah, ngibe khona nami, ngibe khona nami, ah, ngibe khona nami, ngibe khona nami, ah, ngibe khona nami. Hey, ngibe khona nami, ah, ngibe khona nami. Fusaka, fusaka nizwa yini? Kubo bonke abahamba ngezimoto unokutholakala manje abahamba ngezimoto.